Si Netralaya chwng phaimani hospital. Yang login thangkhai. Berai laijak. O phunukgani do, oron poren hinwi kisa gana. Chol dugan se malai wani. Eri norok obo no nukha tamo. Mane bongro jesa dukano phano omo hai jinis manai. Nungjaknai biya rok potor pot wng mankhe. Asim sanna baba, ikin pot pot. Oi, bahai ma tongo sobari. Bono sang pura wanjak saka bahai ma tongo, aswk dukan gana gana. Chini ojang khai to aro ya, hingke iro khai to baje malni dogan ni salai chok photo se bango. O jaga habwi naigina hot chili, cholo. Naigina oro habwi. Chol. Hindi baba. Cholo. Jaga jaga ma phai. Hot chili restaurant bo. Nai naigina hot chili oro sa. Obo price phunukha. Ang order khe rwkha, papa chanai, papa nwng ta chanai? Papa kya khayega papa? Papa joto chanai papa. Chwng khe coffee ni dol. Ang cold coffee, mama? Tamo coffee? Milk coffee. Chowmein khane wale insan. Kaisa hai? Bong no munu se thongna he da? Dosa nyaga dugu. Papa no sari nile. Tabuk khe ongkhorlaijak hotel ni, thanglai tonglaio Nepal o no kaisa jaga pho Kanyam pho jagani bumung khai, ah jaga naijaknai jagani bumung Kanyam hwnta. Hwnkhe ah jaga thanglai tongo tea garden, hwnkhe tei tongpho naijaknai rok naina gina thangwi chwngbo tabuk se first time ba. Chwng tabuk Kanyam o thanglainai, oro kisa berainani thana o jaga bo. Kanyam o. Kwcham ko kisa kisa hana paisa photo ako ready to pailaijak. Konta se rangsa dugan ha. Rangsa dugan mang babu. Abo ma swngkha ang rangsa nong rok kwlai ya. Nang kuno bwrwi no. Chwng joto jong thalainai tini. Gari kai manai. Gari kai manai ang kha. Pura set. Obo da tai chwng bang set no. देख के, देख के चलाओ, है? ठीक है, ठीक है, ठीक है। रास्ता हमको सब मालूम है। Pura siyari bisingo hapjak. Pura siyari bisingo hapjak tabuk. Anse biye biye. Hap kuchungjak khai. Sinto lokhai. Thu, thu. Ar thang thu. Khanai tongo. Chwng je jaga phai, ah jaga sok paikha, obono tabukno malai sinai. Saka bo berjanai tongo, bank twi thanai, bank twi tam khai, khaisima bla. Hwnkhe lama se be. Tong bwle o tamjan rok tongo kwbangma tam tam rok hwnwi. Ga bank thana. Lama to tongo. Pura korai kwbangma korai khaina ani bwsa kana soya ang khe ma khaiya. Pura saka kuchuk kuchuk thanglaijak bwskang thanglaijak. Watwi bo kisa cholo. Swnare o, yes. Bo him gari di omo kha ba. Aswk manwi san mano. Ma, ma, ma. Ta him gara ma se twi kasa. Ta ongko rawi sikina khe tonbai kha. Oro aswk kaisa photo bujak. Dress kan photo bujak nai. नहीं, नहीं, कैमरे से देखो। रेडी, स्माइल। हो गया। और कोई? मैम। Thanda wngkha, thanda, tauka pura. Ka khuklaisa, kulaisa, khwnadi. O cycling khainang, khainang hwnma, tabuk khainang. Kainyam, o jagani bumung khe tamo Kainyam. Acha, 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 kwchang kha, amo kwchang jakha nama? Nwng kuchuk chungkha ma? Gari o tesa khe gari o se thanai. Thanda wngkha tw. Ha, kajol kuchuk phuljak le ang. Si sijak ya, chosma kosom thumna kahai nai no. Buku, ei baba, oro kaui photo bujak mano. Oro mobile battery nai bo. Nwng aphuru khe style khai tongsi je mwsana mwsana mwsai. अच्छा हुआ कि बारिश नहीं हुआ, बारिश होने से तो और ठंड बढ़ जाएगा। Aaj barish, oro, o, saka, ani chwrai khe o saka thang phaikha. Male, male, swngkhe yang tola rok thangla. Ama bo bisi himmaya kaiba. Aste. Oh, kharap nangya. Manai nai manai. Obo tamo, angko Dulabari jaga phobo. Hwnkhe ang obo khe bini kaka khe obo hamjakha. Bini kaka naithokjakmani. Obo khe naithokjak bo. Kubui khe naigena phaimani. Berai khe omo bai chini chwng je tongma bo 3 kilometer ni hakar. Bono 3 kilometer oro kha bango. Ha? Tiksa na 4. Omo le simple. Simple. ऐसे पिंक वाला दिखाइए। क्योंकि लड़के लोग को पिंक ज़्यादा पसंद होता है। एक ही है। ये डिजाइन ही है, आपके डिजाइन का नहीं है, कलर का। Restaurant tai bar restaurant o tongmani. O jaga se nang. O tambo. Hotel nungjaknai se phiya nung ini nung sidi nini chawi oro price amount tongnai hwnkhe. Ang le oro phaibai se bokhorok bini tongkha, saimanai. Nwng tei live music bo wngbo tini tongya na, wngmani tini wngna ta. Tini ang bwskango. O jang live music no? Ang live music tongo. Iko oro phunukgani do. Oro price tongo, bwswk price. Black mok rok po, golden mok rok po. Important. Obo khumtu hai, khumtu bubar hai, khumtu bwthai hai. Obo mun khumtu to phatiwi singkhe to sao khumtu to. Abo khumtu ta to siya, bo khumtu torman borok khumtu tongnai. Mane bwlai bo khumtu haino. Khumtu ni tete kaisa projati se do obo. Oro bwlai solo, bubar solo, bwthai solo. Obo khe chwng tongmani gana o no park hwnkhe, ibon tete aswk torya, chwrai rok kisa thwngjaknai kha, obo to border bwla, oro khaibai hwnkhe thwngnani bagwi bo obo jaga no borok ni hwnwi obo se lekha. Bo. Khoroknwi no bwsa phaiya, bo nana somoi torogo chwng. Bwsa park belai kha. Naithok tiro. Time pass khainani jaga rok khoroknwi ta. Tabuk khe Nepal ni ongkhorkha, India hapainai tabukno, India no hapai kha kwlaikha, tabuk khe India sokpaikha, tabuk khe airport o sokpaikha. Oro rice kwrwi. Oro no kopi sai khe kasi khe. O jaga o. Aste. Tini khulukha babu no. Aste. Aste khe chade. Yang KFC pati rok.